Frumulíffæri eru líffæri eða litlar einingar inn í frumu sem sjáum starfsemina fyrir frumuna. Við skulum tekna frumu, það sem ég er að tekna er í raun skýringarmynd. En hérna sjáum við fyrsta frumulíffærið sem er í raun frumuhimnan sem heldur frumunni saman, stjórnar flutningi efna inn, inn og út úr frumunni. Kjarnin er í miðjunni og utanum hann er kjarnahimnan. Þar eru litningarnir sem eru langir DNA þræðir sem geyma erðaupplýsingar. Geyma upplýsingar um bæði byggingu frumunar og starfsemi. Síðan er fullt af frumulíffærum hérna í umfriminu sem er á milli kjarnahimnunar og frumuhimnunar. Allt þetta hérna er semst umfrimi segi ég. Þar eru flest frumulíffærin. Ég ætla að byrja á að tekna hérna frymisnet. Það skiptist í slétta og hrufóta eða kornóta frymisnetið. Og kornin hérna eru ríbósóm. En bæði frymisnetið og ríbósómin taka þátt í að framleiða prótein eftir uppskrift frá erfðaefninu. Síðan eru hérna hvatberar. Hvatberar eru orkuver frumunar með tvær svona himnur. Það er flutningur á efnum í gegnum þessar himnur sem býr í raun til orku þannig að fer brunin fram. Síðan erum við með leysikort sem taka þátt í meltingu. Við erum með safabólur sem eru bara geymslutankar. Svo er til eitthvað sem heitir golgikerfi. Plöntufrumur, það er sem stýrafruma. Plöntufrumur eru mjög svipaðar nema þær hafa ekki leysikort og hafa í staðinn grænukorn. Og utanum frumuhimnuna er frumuveggur. Síðan eru safabólurnar ekki margar eins og í dýrafrumu, heldur yfirleitt bara ein stór í plöntufrumu. Þessi frumulíffæri, það eru mörg af hverju, það er ekki bara eitt af hverju. Það er hins vegar mjög breytilegt eftir því hvaða frumu við erum með, hvaða er mikið af hverju. Til dæmis hvatberarnir eru fáir til þess að gera fáir í húðfrumu, því að húðfruma þarf ekki að gera henni nóskup. En það eru mjög margir hvatberar í vöðvafrumu, því að vöðvarnir þurfa að geta hreyft sig og þurfa að brenna miklu og þá þarf marga hvatbera til þess að gera það. Og eitt af því sem að fólk þarf að gera þegar að kemur sér í forma, það er að hreyfa vöðvana til þess að þeir framleiði fleiri hvatbera. Því þá finnum fruman, hei, við þurfum að gera eitthvað í það, þá vantar okkur fleiri hvatbera og þá eru þeir bara búnir til.